tere hommikust teile, kallid inimesed! Sest täna testime sellist ägedat Beast masinat. Nad ei ole päris Beast, aga ta on selline, ütleme, Budget PC või. Selline neljanda generatsiooni i5 arvutid siis. Paneme siis natuke valgust ka maha, et oleks paremini näha. Et on näha siis... Kokku pandud üks tore arvuti siin, mille sees on väga normid andmed ja kuna see arvuti on ka läbinud siis testid, mõned nõudlikud mängud ja mis seal ikka, läheme siis vaatame. Minu nimi on Matu ja tänases videos siis, nagu te näete siin, testin ma siis sellist uhket arvutit, nagu ma video alguses teile näitasin. Ja video või noh, arvuti andmeteks on siis i5 4570 6 GB RAM DDR3 ja AMD Radeon R9 290X 4 GB Refence Card, ehk siis see tegu on kaardiga, mis ongi tuline ja saab ka võibolla madalamate kraadidega mängida, kui tal oleks natukene parem jahutus, aga kuna tal on Refence jahutus peal ja ta on Refence kaart, siis need ongi kahjuks nii tulised, et lähevadki maksimum 93 kraadini välja. Nii et täna ma testin sellist uhket arvutit ja mul on siin lahti need andmed, kõige viimane tarkvara siin peal, need driverid ja core clock on siis 1000 MHz, mälu on tal siis 1250 ja esimeseks mänguks ma arvan, et me võtamegi sellise natuke nõudlikem mängu nagu vaated AMD Radeon R9 290X ja Full HD on hetkel. Ja hetkel on kõik sätted, siis ma saan oma aru, on lowi peal. Hetkel on kõik väga lowi peal ja vaatame, kui palju FSR. Jätame siin ikka ühe peale, see on okei. Võtame siit kohe, mis me siis kohe esimesena võtame. Battle Royale solos ja find match ja... No nii, lennukis kena vaada on ju. Tüüpke 36-38 FPS mäng. No. Ma ei tea, kuhu me maandume. Kuhugi suvalisse kohta või? Mul on juba halb tunne. oi. Siia vist küll ei saa. Äkki sinna saab. Vedas. Issand jumal kui lagine. Kas sinu niimoodi see mängida saab? On jõudne graafika ju. Okei. See maapind on kohutav lihtsalt. No 53 FPS-i, no ma ei tea. Algus on see, see laadimine võtab tohutu energia ära, ma on siuke tunne. Aga muidu tundub, et on vist suht ok, ma arvan. Ma ei tea. Kuidas teile tundub? Jätka alla kommentaar, kuidas teile tundub. Kas see tundub norm või mitte? Selles võttes, et midagi saab ikka tehtud sellega. Selle arvutiga. Sest noh, meil on täiesti tehnoloogia nii kaugel arenenud, et mängud lihtsalt lähevad võimsaks. Ja lahjamad arvutid lihtsalt jäävad alla ja neid müüakse Facebookis. Väga, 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 väga palju. Kus juures?
Suht norm, see niimoodi saab isegi hakkama. Vaata seda. Vaata need sädemeid lihtsalt. Need ei ole näha isegi. Kui halb. Oi jumal. Appi. See on kohutav, niimoodi ei saa ju mängida. Graafika on, ta jääb siuke 46-50 juurde jääb see graafiline pool. Mälu võtab ta ka hirmsasti. Vaatan, no prose on 70 kraadi, ega ta, mul on stock jahuti peal. Ja ega ta kaugemale ei lähegi vist. Oi jumbudus. Teise rõlva. Kas midagi pihta ka saab, kellelegi pihta ka saame või? Sellise putket PC-ga. Kõik oleks nagu ära kadunud. Mitte kusagi inimesi pole. Kena snaiper. Okei. Paneme need peale. Keegi on siin, ma kuulen. Ma täitsa... Täitsa ok on vist, ma arvan. Oi vitt! Plahvatas! Oi jumal! Lähme üles korrusele. Need puud on nii koledad seal. Vaatke need puid siin. Kohutav. Aga kui me graafilist poolt tõstame natukene. Normali peale näiteks. Kes selles ole? Long. Normal. Ok. Ma ei tea, mis iganes see on. Near. Medium. Mida paneme high peale? Ok. Tundub vist. Tea. FPS langeb sitaks. Sitaks langeb. No nii ja naa. Selline suhteline on või? Kas ma hakkas, kuidas puud on? Noh. Natukene ilusamad juba, äkki. Aga graafiline pool on ikka kole. Aga põhimõtteliselt on see mängitav, aga noh, väga... Graafiline pool on väga kole, ma ütlen. Selles suhtes. Aga me nat... Palju, mis need puud on seal? No... Suhteline, selline. Selline suhteline, ma ütleks ausalt. Tahaks kedagi maha ka võtta. Ma ei näe mitte kedagi. Ah, oota, seal on keegi? Ai. Kuna ma mängin 165 Hz monitori peal, meil on 0,5 ms, mis on tegelikult päris märkimisväärne, et selle monitori peal testida seda mängu. Kus kõik on?
Uskumatu ikka. Ma ei näe mitte kedagi. Liigun ringi nagu mingisugune. Ahah, nagu seiklev hing. Või üksik hing nagu liigun ringi siin mängus. Aia! Nüüd sain põrutada veidi. Okei, ring hakkab sulgema igatahes. No aga lükkame siis graafika põhja või? Vaatame, kuidas ikkagi on see põhjas graafikuga mängimine nii halva PC peal. Selle äkki või? See on mingi parem relv isegi. Ma arvan, ega midagi paremaks ei saa. Läheb järgult hullemaks. 570-ga oli juba päris hull mängita. Kuri vaim. Noh, siin ei redel on, eks. Teame, kas kedagi on kusagil maha võtta. Ja ongi kõik reaalselt peidus. Tunne on küll selline hetkel. Lükkame graafikut veidike pea peale. Kaks punkt üks. Mitte? Ma tahan näha, mis ta nüüd. Oh, vaadake seda graafikat nüüd. Tekstuur, teised on low, tekstuur on. Ja nüüd graafika paranes natukene. See on AMD, AMD saab sellised asju teha. Muidugi Nvidia ka. 44 FPS-i või? Ma lükkasin hetkel ainult siit need peale, FSR 2.1 tõmbab. Kui ma panen FSR, ma panen Fidelixi peale näiteks ja see on normal. Siis kohe on vahe märgatav, vaadake nüüd. Näete jah, kohe on vahe märgatav, vaadake seda relva. Vahe on kohe märgatav, ikka väga palju. Graafine pool on päris selline nii nagu ta on. Kedagi ei ole kusagil või? Asjal sõidab keegi. Samas on see drooni. Ahah! Keegi nägi mind.
Kus see hull mind nägi? Ai, põõsas kämpas. On ikka saatane sigitis, ma ütlen tead. Kulaagis või? See on mingi uus kulaag või? Okei. Kulaagis ei ole nii palju seda nõudmist. No, kus see hull on? Nägin teda. Ta on suht low. Aeg sai otsa. Täiesti pekkis. Muidu. Nüüd paneme graafika põhja. Anti-alalaising oli ka. Paneme, ei, haigi peale paneme kõik. Balanced. Oi, see VRAM läheb normilt üle ju. See VRAM läheb normilt üle. All. Haig. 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 Pot. Maal kui palju sätteid siin on. Kohutav on. Depth field ka veel peal. Motion blur võtab maha. Ja weapon blur ka maha. Kõige rohkem võtab tekstuur, vaadake. Normali Skype tõmbab. Ta läheb üle 5 gigabaiti. Kas me saame panna või? Paneme AMD 2 FSR 2.1 ok. Apply. Oi, see on kohutav. Oi, kuidas graafiline pool muutus. Oi, see muutus. See muutus kohutavaks. See on mängitav, aga see on kohutav. No vaadake selle liikumist. See on juba ulme. FPS on 36. Aga kui ma tõmban resolutsioon alla, kas sellest ei ole kasu või? Ja kui ma tõmban seda alla normali peale. Ei, sellest ei ole ka kasu väga. Ka 41:39 on kaadrisagedus. Võibolla kui ma resolutsiooni tõmban alla. Kui ma saan. Saan ikka. Mis see miinimum on? Appi. Vaadake nüüd graafilist poolt. Jumal küll. Kui kohutav see on ju. FPS on jõle hea ikka.
mis see hullem oleks siis? See vä? Appi, ma ei näe mitte sittagi! Kuule, päris sujuv on ju. Niimoodi saab mängida, kuule, poisid. Niimoodi saame mängida, see on väga hea. Nii hakkamegi mängima. Ai. See on nii suur. See on nii suur. Ai juudus. Vaata kui sujuvalt liigub. 42 FPS-i viski vähend. Okei, aitab naljast, paneme ikka tagasi normi peale. Ma ei saa isegi midagi aru, mis... Ma ei loe isegi midagi välja, mis siin on. Ei peaks normis olema vist. Jep, niimoodi on norm, nii on. Nii on juba loetav. Aga jah, selline on see... Milline on see kõige sujuvam siis? Need parimad sätted, millega saaks siis mängida sellise arvutiga. Noh. Paneme selle normal low, short, low, medium, normal, selle normal, low, normal. Medium, low, maha, off, medium, on, maha. Nii peaks okei olema vist. Ma arvan vähemalt, ma loodan. Näe, ei ole. Ikka siuke nii ja naa, ta on nagu siuke suhteline ja ta ei võta väga palju välja. Nagu see Call of Duty meil on. Et jah, temaga jääb natuke lahjaks, ega siin midagi sujuvat väga ei saa. Liiga putket. Keegi lasid just maha. Terve salve lasin vennal ära põhimõtteliselt. Oh, siin on mingi coinid. Ah, tokenid vä. Keegi on siin. Oh jumal. Ai, lasi ära.
ühesõnaga , selline oli siis Call of Duty . ja nüüd , mu sõbrad , me testime sellist mängu nagu Star Wars Jedi Survivor . ma juba aiman , mis siit tulla võib , ega siit head pilti ei saa . ma juba tunnetan ära , et siit head pilti ei saa . juba see laadimisaeg on juba siuke , et oi jumal küll no. Siin tekib kohutav laadimine . ja ma arvan , et see mäng vist jääb päris pikaks laadima . kui meil on juba hetkel 6 FPS-i . mul on tunne , et see mäng on vist kokku jooksnud . arvuti undab . kas see mäng on kokku jooksnud või ? või ta lihtsalt laebki nii kaua ? päris ruttu läks kinni . proovime korra veel . okei , nüüd tundub natukene parem . kaadrisagedus on suurem . mõnevõrra . aga kas ta ka edasi läheb , ma pole õrna aimugi . enne oli kaadrisagedus nagu täiesti kohutav . siia me jõudsime . Crash . okei okay. . mis uuesti kinni , see uuesti tööle . viimast korda , kui nüüd ka crash  siis lihtsalt Evil Deadi , bro , Evil Deadi . see kaadrisagedus järsku mingi 60 on . enne oli küll palju hullem . kolmas kord juba , kui ma panen teda käima . nüüd on Crash jooksis kokku , onju .
See mäng ei suuda minna edasi siit laadimiskohast. Ja jookseb kokku sõna otses mõttes. Täiesti hullumeelne ütleks selle peale. Mäng ise muidu töötab. Nagu kokku ta pole jooksnud, Task Manageri näite, et oleks kokku jooksnud. Aa, ikka on. Jookseb kokku. Ei saa. Selle proseja kaardiga ei saa kahjuks mängida. Ja viimaseks mängus võtame Evil Dead Game'i, mis on nõudlik. Ma proovin kõige nõudlikumaid mänge nende arvutiga. Nii et põhimõtteliselt see arvuti suudab maha vedada natukene selliseid lahjemaid mänge. Ei suuda nii võimsaid maha vedada. Nii kurb kui see ka ei ole. Mis mõttes? What? Mingi teel fail on puudu. Enne ma just mängisin seda. Aha. Nüüd siis leiab ja kuni kelle mingi fatal error on. Jälle fatal error. Paneme uuesti mängima. Ma just äsja tagasi mängisin seda mängu. Vajutan ja crash. Ma ei tea, miks on fatal error või mis teema on sellega. Ma siiralt ei tea. Nii, varmsed sõbrad. Järgmiseks mänguks on meil testida sellist mängu nagu CSGO. Tuleb nii välja. CSGO on selline mängida, mida kõik tahaksid mängida ja on väga toredad. Ja võtame siit kohe siis, ma ei tea, Deadmatchi, võtame tust kahe näiteks. Kõik on kõige vastu. Back. Vaa, see on Neighbor Verify. Vässe. Teeme restarti, no. Hakkame CS-i huvilised ja CS-i tahavad pelada. 200 eurost arvutit investeerida CS-i jaoks on minu arust täiesti okei selliste andmetega. Võtame siis Terro. F3 võtame maha. Kus mu kaadrisagedus on? Ma ei näe FPS-i. No jah, pole midagi. Siis tuleb FPS joonistada meile siia. Ok.
noh , FPS on seal , nagu näete , 140 , 136 . väga okei . graafiline pool on . video . Enable , enable , advanced . High , high , high . täiesti okei . mine perse , noh . sihik nagu mul on ikka . kumboi . mis ära , miks nad keerlevad ? miks nad CT-d niimoodi keerlevad siin ? näeme , kõik on üks-ühele . ma pole üldse nii head sees siis . kurivaim . ai , ülevalt lasi ära . Sindri nahk . snaipriga või ? oi , võin ka snaipri võtta . Very nice . no mida te lasete seal , jah ? viimasel hetkel tõmbasin talle sisse . ja see on deathmatch ka . no zajet no . mine . see on nii haige lihtsalt . see on nagu hakkad tulistama , tulistab ja suppa võtad ja siis samal ajal saad surma . okei . ai . kuidas ? Shooting.
mine! Käsikaga vajutad ära mulle. Kuidas sa tantsid seal? No ei ole võimalik ju. No jumal auta. Sa pead olema siin või? Nad teleporteeruvad nii randomilt need teed, ma ütlesin. Mul hakkab kohutav juba. Aga FPS on hea. Selline norm, millega ma arvan, ma suudaks mängida. Ma ei tea palju muidugi, kas komp võtab muidugi rohkem FPS-i. Oi jumal küll, no. Very good va. Oi. Very nice. Hea lennuga läks. Nice shooting. Very good shot. Pea nupp oli näha, no. Tule siia ahvna. Mine metsa karm kamer. Sasse, nii kauget laseb ära. Ma ei saa, miks need CT-d seisavad. Jee! Yeah. Aga aitäh, et te seda videot vaatsite ja ma loodan, et see ülevaade meeldis teile. Kui meeldis, jätke like. Kui ei meeldinud, pange unlike. Ja kui te arvate, et sellega saab mängida midagigi, siis on see täiesti olemas. 200 eurot või siis... Ja natuke lahjemaid mänge saab sellega mängida. Aga võimsamaid. Nope, võimsamaid kahjuks ei ole võimalik G5-ga tänapäeval enam mängida, nii et senis kõike head. Tšau pakka.